Bạn xôm cực chìm riêng xuống, ai đông lục tiêu ở lâu lục xe nền cả nhà. Hãy ní, xa rộp bộ miền cảm chế thầm mây, miền kê tử dụng. Đại bàn mọc chuộc, kháng xạ quân kê lạ ổ chạ trong Campuchia. Hồi dương miền bật thiên bọt xong khán cứ kê lạ ổ chạ trong Campuchia, cứ nâng miền cao phra quốc nơi khăn ông prật cả kê lạ xì kèm. Bọn bộn tù rực tế chôn bàn đăng phra hỏi thà kê lạ ổ chạ trong cứ chê kê lạ ạ tạ xa nhàn chiệt. Hơi tớp tài lực đồng bốn chỗ nơi khăn ông prật cả cây lá xì kèm. Chẳng đang bây đang ở bàn chữ bạc. Thật ta cây lá ổ chạc trọng nâng miên đồng nơi ca tờ giang na. Hơi nâng miên bà tên na chô rùm tờ giang na giang na nốt. Nhưng miên việc mình kê tờ dục bị xác ngay nế. Bàn đó tờ pin nè. Cứ ai cả đồng chút cầm lóng. Hơi nâng cây lá ca rỉ sốc rọt thà. Đại chìa việc mình đang bây chạy tốp xùm nua tựa tông tự nâng ca bà quốc kỳ la xì kêm nơi lực tì xàm dự phí chạm tì bọn phải bấy đại cảm chìa phơi chìa mà chạp tiết chìa lực đọc bồng. Chẳng bồng bồn bà tôi xin chốn bàn khơi hai nơi tìp nơi đợi bình ích dựng bàn school việc mình hơi chẳng đang bây công oi thà khát bề lìa dũ. Nhóm xùm chạp đàm xùm nua tè mà đón. Chịp sách cứ tựa tông từ nâng sản phẩm hiếp rồi bỏ cây lạ ổ chạy trong Campuchia đại chìa cây lạ tạc nhàn chiết. Chẳng xôm cực ai đóng tờ sản phẩm hiếp cây lạ ổ chạy trong nơi bình đi dừng riêng trong rối rốt là ổng rạch nà hỏi đập cạp của cây lạ xin kèm. Bà xôm ổ cốt xâm rạp bình dìa xa cây lạ ổ chạy trong dừng đi mà đòi bình đi dừng bàm triêm rùa chìa sạch tiền này bà chạy dịch tê tỷ liên cái đôi chia cái lá co bỏ bàn đa và tê tiền cầm pi để châu ruộng đi cứ dương bàn là riệp rồi cục còn hói hơi dương nâng vừa cả chập đam bạc cuốn nơi thằng ngày ti mà phèn buồn khai buồn đi tỏ tờ và dương như này thì dương bàn riệp rồi cục bài giảng hơi trong cái khang cái lá cà rani sốc rất thảm với lâu đầu bên đi không luôn anh chia cái lá cà rani một nữa cái đôi chia cầm chim rồi chia từng mũi ta triêm chất đôi chia cà เตรียมคลุนจังนะฮะคล้ายๆสำหรับการประกวดจะบอกสำหรับไอ้การเตรียมคลุนคือเตียงบ่องบองกันแล้วก็บ่องบองบ่อร้อนหนึ่งทางย้อมคือเตรียมคลุนด้วยให้สำหรับการประกวดซีเกมในปีข้างหน้าจังเวลตลอดมาไอ้ดอมวิ่งไอ้ดอมคือเชียร์ประเทศสหพันธ์กันแล้วจะตรองกัมเชียหนึ่งเชียร์ประเทศอันเนี้ยแคดปรีเวงบัดไอ้ดอมจังซัวเตะตรงลำอัดเตะตรงเตะนังกีฬาอุจจตรงนี่มุ่งหนึ่งเชียนดอลกาดาโจในขนมประกาศกีฬาซีเกมได้ยื่นทุ่มจมจัดที่เลือดบุ้งนี่ตาสะพอนบานเรียบจมหรือกว่าประดกประดาหรือกว่าซับไซปีกีฬาอุจจตรงบอกการเชียร์ยื่นเตะดอลมันดาวประเทศในขนมตะมอนอาเซียนดอลกำลังน่าเติบยื่นบานตัวตัวกาโจรวมดอลจราอันดังนี้มาส่งออกคนสำหรับสำรวจนี่คือปัจจัยเบียนระสำคัญสำหรับกีฬาปิญญาศาสตร์กีฬาองค์จักรตรองได้ยืนเบียนออกกะดักจีกีฬาได้จีกีฬาไปในเชียร์ยืนแต่ขนมปฏิกาสิ่งใดได้ยืนชิมจักเตียนี่คือยืนเบียนโดยจุ่มบานปัจจัยไปทางด้านคือยืนเบียนปฏิจุ่มนวลเปิลโจรวมนี่ยืนเคยงานปฏิได้ทุบเบียนบอบปีสาวเลงประเภทกีฬาองค์จักรตรองอย่างนี้ยืนเบียนปฏิจิตคางยืนโดยจีไทยลาวเวียดนามภูมิให้บรรดาประเทศโดยเฉพาะฟิลิปปินส์นั่งมาเลยก็กดทบเลยเมียนมาไปสาวเลยออกระเบียบจะแหลกแต่อันระเชิดหรือก็ออกยิงให้ถ้าออกอาเซียนมวยเด็ดคือเมียนแหลกแต่สุดเลี้ยงนั่งเดี๋ยวเราจะตรองยิงกรณ์แต่การดาวกรอบดาวโกนมวยจมดวนเมียนการเข้าเคลียร์มันแต่จนตัวอย่างที่ก่อนอายิงเลือกเป็นเยสายิงแต่เราไปยิงบานผลยุลบานเพื่อการประกวดแหลกแต่จมดเพียบไอจราแต่คือก่อนบานยุลปีบุญฉบับในการประกวดออกจากตรองยืนให้ก็อาจยังมีปัจจัยกิจผู้ขนองการเลี้ยงจิตให้จังบัตเตอร์แต่บางปีได้โจรวมได้ยืนกระทำปุ๊บที่ได้กู้ได้ยืนนั่งประกวดนี้ตัวหลักตัวพออย่างนาอย่างนาคือยืนดังในปีได้ยืนประจบการประกวดในไงที่ผมบุญใครประจำชั้นนำปีบอลไปใบนี้บ่าผมออกคนถ้าบัตเตอร์แต่ผมเปิดนั่งทบบานฝึกหัดเรียนโซ่ปีเตะตรงตื่นดังโกลกาจะบับระเบียบในการประกวดบอกกันละอกจับตรงยังบานเรียบเปรียวปนาหอยได้บาดเจริญรุ่มสำหรับกบวนฉบับนี้คือยังบานสอบสายคือยังบานเพื่อจีสิบเพิ่งกบวนฉบับนี้ใจจูนเตอร์บรรดาประเทศได้โจรวมในขนมอาเซียนยังนี้
cứ miền ấy tha phụ quạt bàn là vô chấp bắp bị cái buồn chấp bắp hay môn nâng cao và cuột là thay tìm phèn bốn này cứ nơi thay tìm phèn bấy dương là bị chung bị xe mua tiết chia lẻ nặng cầm ca nhập ca điệp chom ca và cuột nó cứ dương là chơi như lùm bắt tát lẻ khăn đặc oan nâng cây lá co đôi chi prata phu cây lá này bên tiền thì mua được mua chấp bắp nơi vô chỗ điệp chấp bắp bị lẻ khăn như nơi bên này dùng kinh thạc quạt chấp bắp hỏi bên này đi chi phê được cách là dương thời thưa nằm bay bệnh chạy bệnh than vì bạn nhà ở bàn chấp bằng ngọc này hay nhóm dừng khâm tha ca bậc cuốn nâng nâng bậc vượt tới đòi lại gần nặng bật tập hiệp tầm la hiệp hay nâng tập tua bàn chúc chơi tầng ngọc này nơi lơ bị nhia xa mùi này và tam đắng đã xì kèm dương đi cây lá ốc miên pi của phen này đồng nào ta miên ốc chạm trăng mũi hay nâng ốc hàng chân mũi tiền này bà sự luôn đi cứ lo đái lo bền tết nhưng kết hạ viên tu sinh địch chôn có đôi chân nhẹ quan tro mà chậm luôn còn nơi à chậm lòng phù phi xa ốc dương sầm rạp xã quan dương nhóm đi cứ cây lá ốc chạm tròn Campuchia hay miền xã quan mua nhất cứ cây lá ốc chạm tròn cây lá ốc Campuchia và ốc Campuchia chẳng không nên tròn chạm tròn chạm tròn sầm đài lưỡi ốc hôm nay dương đi tại mà đòn chẳng cứ dương miền pi đôi giờ luộc bàn được hàng đàm chấn cứ ốc mùa chất dương vậy lấy cứ ốc chấn và cái đây chính là việc ốc chấn đại kỳ hai chàng si chỉ phải xa nhân bà là ngày hai chấn pi nó cứ khâu khnì còn tại ti liên là dương nằm ở cuốt cứ nơi sẽ coi chia lại phần bình dương đôi khnì và to pi phần tất cả ốc chạ tròn chọc tới này thằng ngày thì vừa muốn cứ bọn to đòi ốc cầm một chia dương nó chạy dương hai là ốc chấn này và xong ốc cuốn mình tên tới nhom chỉ nợ sổng pi nó có ốc đằng đầy môn đồ bộ nằng nhưng mà đăng thà ốc chân nóng cứ miền xã phôn đạch để lại xong tại xã phôn kể là ốc chạp trong tài mũi riêng trong cả quân nâng cơ nâng bật cả gây là xì ghềm chứng minh đây thà riêng trong cả bậc quốc cái nạ cam ca mình trai bà chạy tê ấy nóng đạch ở lại bị khí nha dân này bà cứ đạch ở lại bị khí nha dân xong tài mà đồng ốc miền bẹp phôn ấy khí nha thế bà cứ đạch ở lại tài mà đồng nông ca vừa xảy cổ bạp giang cứ miền này thật pi dạ toàn xây cái này bà chẳng là thằng đám ông chạm trong đại dương bắt đầu mà từ bọt sầm phiền được ngày nấy cứ dương bắt đầu là xã quan bọt cái là ông chạm trong tao miền bẩm man vì nhà xa đại đại sea game không nằm đi bà sầm rập cây là ông chạm trong dương đấy cứ dương miền chúng luôn bẩm pi vì nhà xa đại dương hai dương chạm thằng cứ nông dân cả nấy cứ dương miền seven even miền bẩm pi vì nhà xa hay cái nông nước dương miền này cái là cái này dương miền pi bình dương xa hay này bờ đó nó dương miền pram bình dương xa và từ hàng này thì miền tú hay là miền cù và trong này hàng bờ đó nó dương miền tú nó dương miền là dạng p học sập một tí là dạng p pram một tí dương miền lên chỉ cù pí đập bó cù bay tripol là cù buôn dương miền chủng luôn pram bình dương xa sản phẩm này cây lá bồ đọc và chúng ta chàng để ý được những bạn bật trẻ những cái dương biển pì những bộ câu nên dương biển của pearl even là dương tới phục vụ bật trên để phê hàng mộc này và khởi tha cây lão chặt trong đại đạo sea game lần này cứ miền của pearl và nhà xà hay miền là khả năng ai có tạo trốn hay miền là khả năng chỉ cú hay đọc crom miền bảy nẹt tiệt chẳng khả năng niêm chia sẻ hạ pon số mấy để riệp trong cả bậc quốc là khả năng những hai ta là khả năng on trại triệt và phụ vị nhà xà ta trời ca thôn thiên mà nụ bẹp con tầng mình trời đẹp trong cả cuộc ta tông trái crom đôi trẻ nhà đá nóng ta trời ca thôn thiên màu bì mà đạp tên hình dinh màu chô ruộng mới có xã con tại khuôn anh nó đẹp trong cái lạnh này bà xong ổ quân chúm nói đi crom ca đẹp trong crom ca chặt chay bọc cái nạ cam ca khem sóc dưỡng hai cách cái nạ cam ca cây là gì vậy này được đi xám dập đi dưỡng nâng diễn ba đại game đọc đi đi cứ dưỡng hai cách khem sóc đi cứ trong ca điệp trong chặt cháy ní cư xâm rạp cái nạ cầm ca dương ảnh dây thật chìa nhà cả đá chìa bị ní cư dương bản điệp trong miền chìa chùn chìa khám ai dương hơi nâng chùm rộng tự đau chùm mùi nâng tiết tăng bầm phi để quát bàn châu rùm ní cư dương miền cái nạ cầm ca phục quát châu rùm và nằm bây chìa tầm lạp hiệp mùi hay dương bản điệp rò điệp trong nó rùi rò lò hay phụ quan nâng tật chơi kia lùm ắt nơi thằng ngày mà phèn bày đi môn nâng dương phơi gà và gút môn ngày dương nâng tật chơi kia lùm ắt đi bàn nhà đi chẳng cứ miền này thà cần nặng cầm ca nhà đá cứ dương phơi tam lùm nón stong đa à diên đại kia phơi cần lò màu
bạn chẳng cứ dùng bàn tay rồi chỉ đặt là ăn trả chiết bạn học luôn mình tên tới ông chợ trong nó cứ chơi cái làm propane này hay chơi si game lâu từ bầu khơi thà cà điệp trong thời kiểm tra tiền thèm tiền ta chua bánh hà lồng ba ở vậy là đây đồng bà dương chiến lược đồng bầu dương vật chiến lồng ba còn đây cái đầu mà cà điệp trong hay đo mà biên nhất hay cái đôi chi xã quan toàn đại dương biên bông phôn tập ở đây nơi nông xã quan ở lục lục xây để quạt miền tất chất châu ruộng đòi xã chất chỉ môi xã quan cái là ông dương đi thôi cả đòi cái đặt xã chất hay dương ruộng như dương là hô từ đó cái cài tập ở cái dương bàn sầm rách tiêm luôn thì sạch làm bài thôi chiếm chặt tia châu lơ đã cái nạn chạy được tê châu lơ cua cá xây xây cái dương bàn điểm rồi hay hay bà hay miền ca ấy để dừng phát triển lọc cái dừng tay để hạ ca giang lọc vì cái nạn cam ca khem sốc đi dừng dừng tầm nà ca mùi nít tụ bây giờ dừng lược tìm mùi chụp ụp ở xã mên bọn tay dừng ai đọc sài bàn mà đọc về nít đòi chỉ một tầm nạp hiệp mùi xâm rạp xã quan dừng chung hay liệt về những cái sông thay em nó cũng đó là xã ca rây dừng ổ nơi nông xã quan để bàn lẻ bóng làm lăng khai chất với ca đòi rịt rìa cho mùi cái nền đám bây chùm rung cây la mùi nít ở ai chuyên trường châu tới khi nông cả lẽ là ăn rạ diệt bàn và ở cửa sông chuyên về đi ô quân đoàn lục ru chấm rơi chiết khi mai dương để vô chất tục đạn có đôi chỉ cái la co tay tập răng rai vô chất tục đạn đập bay tụ bay chỉ giang na đập bay ở bằng can mà tập tiếp ở ca bậc cua không niêm chiêm đặt tre đại dương kết hạ dương được tua bàn là tập hò mùi đại dương đừng đi chơi trong ô này và sông ô quân nhóm miền sông núi tràn đằng su ai đồng một tòa tiệt bàn tay nghĩa màu khang cái lá cỏ cái lá cành đi tới chỉ trong bị chân lông cái lá cỏ bạn cái lá cành đi sâu vào thả ấy miền rồng giống mấy đáy sản tập cả châu rùm bọc cuột cái lá ô chạp trong nơi con đường vô tình cảm chơi dương đại chiều tìm chặt thì hơi dương chìm chặt các bạch côn tiến anh chị thấy dương dương tham chặt bạch côn tham chặt cái lá tạo nhàn chiếu tờ miền rồng giống mấy đáy như thế bọn sara miền nhóm cứ đồng phận miền tây để bàn bọc cuột đầm nàng ở bên Campuchia lơ vì nhà sạo chặt răng này bọn và hay ní ta chia lơ tỉ muối rồi quật lo bọc cuột lại khăn on trả chia đại tế mình muốn nào nó ngay bọn người nhầm lo bọc cuột nó khăn on sạo bao giờ nó cứ nhầm bọc cuột bật cả bay thông thông đại bọn nó ngay cứ bọc cuột ở trường ai ở gì khăn này nó cứ dương ai vậy ban thay chia cả bọc cuột free sea game nó ngay hay bắt tọt máu cứ cả bọc cuột trường ai thân nạn chết từ tập chập nâng thay nâng đá hay nâng cả bọc cuột ông co sân gran và hay phát lơ pre sea game đấy ta pe nu chlong cắt ca bạc cuột hay dương tụ ban lật phò nhưng mấy đại sập ca bạc cuột pre sea game nhưng mà tụ ban chia nhưng mà tụ phò lê là ngày hay nhưng có hạt bạc thèm và hay ta pe nó người ta ai mơ khơi khuôn anh á na về tầm lại khuôn anh thế ta thả dừng dựng phạt hạt chấm nội ná hơi dựng khăn chấm nội ná hơi đại cú để cho luôn và cuốn cho mùa dương nơi khi nông pre sea game nó cái khăn của bạn làm bài mình đại cha bọn người ca và cuốn nó cứ tụ bay nhom ở ban chỉ chơi được pm mép bắt tay nhom ban bật vì sao bị khang game máu đầm bay nhom bật hạt bật thèm đầm bay tiêm và cuốn sea game và สำหรับการประกวดซีเกมในขนมปังเตยบ่อยเยอะนี่ตาประกวดประมาณเยอะสักจะบอกเลยการประกวดนี่ยังมีเราหดเราปมปมเยอะสักนั่งให้เยอะสักบล็อกคือมีพรำให้สำหรับเนื้อที่คือมีปีว่าตอนนี้ยังจังสุดพอเรารู้สัวเตยเราทาคลุนเยอะโตแต่ยังเล็งประมาณเยอะสักสำหรับนี่ช่วงยังเล็งปีเยอะสักเยอะสักมวยสมาร์ทให้นั่งเยอะสักกูតើវិញ្ញាសាទាំងពីរហ្នឹងគិតថាវិញ្ញាសាមួយណាដែលខ្លួនមើលទៅដូចថារំពឹងទទួលបានលទ្ធផលល្អសម្រាប់នេះខ្ញុំហើយខ្ញុំរំពឹងលើវិញ្ញាសាពីរស្មើពីរស្មើចំណុចអីខ្លះដែលគិតថារំពឹងទទួលបានវិញ្ញាសាតកតងទៅនឹងគូពីរស្មើហ្នឹងសម្រាប់វិញ្ញាសាពីរស្មើគឺយើងមានការប្រកួតខបផលបាទអញ្ចឹងយើងការប្រកួតយើងខំប្រឹងទាំងពីរនេះបាទហ្នឹងហើយបងអញ្ចឹងងាករោគងាកទៅសួរតកតងទៅនឹងការត្រៀមខ្លួនវិញដោយសារយើងថារំពឹងគិតទៅវិញ្ញាសាវាយគូហ្នឹងគឺអាចទទួលបានលទ្ធផលល្អពាក្យថាល្អអាចនឹងឈានដល់មេដៃណាបាទ
ta ban ca phật hạt triềm khuôn ca cho rùm sạp xì kèm nâng là dựa bê bà màn khai rưu của hôn bà màn chạm hỏi Chà sạp ca triềm khuôn bà nhóm nâng cư nhóm bậc hạt ban bà hai chìa cả lạc chạm đầm bây triềm khuôn ca bà cốt xì kèm nị đây Hay tựa tông tên nâng bắt đầu mà chìm thôi ai khai chìa kè lạc ca nịp này cũng chạm trọng nít ta ban phật hạt rưu của ban chạp đam lên kè lạc chạm trọng nâng tăng vì bê nam à sự gặp cái lấy vào nhóm cứ ấy tìm muốn nhóm thọ lên nơi nơi mình tè nhá đọc miền ca bạc cua chơi chơi chúng ta chết nhóm có đặc biệt là ngày vừa hay từ tập về trang tới nhóm có tè chúng ta chết cho hay nhóm có khom hạt thì năng màu mình tới tới cái lao chợ trong nâng cái lạp nặng cái lạp tập về này cái lạp tạ nhàn chết hay mà mình chơi cái lạp cái đó chơi bơi á cái lạp bình dùng về hay không niềm dân chi nè rí hay có bạn chấp đam liền người ta đòi xa chùm nong chùm nô chết rồi có thả trong khai chia cái là cả nia chiếc của bạn chấp đam liền nó về đúng địa chỉ. Dạ vâng, vì tới đời xa tại nhóm sài lành đài từ nhóm khom hạt làm bay cà châu bạc cuột đầm nàng ao chiệt giờ. Chẳng bao châu chùm nô chiệt giờ về một màn làm hoài lần. Vì tới sài lào bình nhì xa xây xây chùm nô chiết cứ dân từ tầm miền chị chụp ra chuyện này đi nó cứ từ tầm miền Trung Nam nâng tới sập này đi chả vận tải nơi không cái hai ta xa cùng cái là ở chợ trong nơi không tây cam chơi nhớ này nó dừng nâng miền dừng miền cái là co cái là cái ni lên chả nói vận tải lợn nặng mọi chơi rồi thôi chơi giờ chụp rồi chết tầm nâng miền nằm bị con đập mà phải bay này tên nó và chẳng ấy ca bắc quân phải chơi này khang này đi ai thằng nơi miền cầm bật tiếp chơi bộ rò và vận tải dương ban chơi rôm và cuốt nơi pre sea game khơi thả đại cú và dương nơi bàn nào và tìm thấy đại ban chơi rôm mà mưa tới khơi thả và tên na đại kỳ khắng hơi kịch thả một chiếc ôm và sạc thông làm dương trong ca chia tới đào rôm mẹ đại vậy tới phụ qua châu mà cứ anh đang phải hạ và hai khnề lơ khnề tích tuổi chứ nè là ngày vừa xưa làm ăn mình chưa tích tiền cao pre sea game nó miên kỳ la ca ni mau pi và tên là khác đại chơi rôm khai trên đại cú và dương nơi pin ai sản phẩm cà bắp cuộn nó từ Việt Nam, Thái hay là Lào, chả bông để cho luôn cà bắp cuộn này. Và ai đóng nhom mà trong su sầm nua bản to từ tiệt đòi xa tại ông chạm trong nước Việt Nam đã đầu từ Prampel và nhà xa hơi sản phẩm xã bón bán triêm cây lá co cây lá cà ni bón màn này đã sản phẩm cà chua luôn bắp cuộn ở Việt Nam. Và sản phẩm Prampel và nhà xa này cứ dùng bán triêm cây lá co chấm rượu chiết bò dùng tầng ọt đại dùng sản phẩm răng rượu สำหรับแต่ปฏิกาซีเกมนี่คือยืนเรียนกีฬาการนี้ปีรุกให้หนึ่งกีฬาก็จำนวนดอกรุกว่าให้ตามโกดายบอสหาปอนตาดักโกดายสไปน์โรมเมดายเชียนบานดอลประมาณได้ไอ้ดอมคือตัวกระดุมวิญญาณได้ยืนดักให้กีฬาก็ได้ยืนบานเชื่อเรื่องนี้ยืนสำลังเคยท่าผู้กวาดกรองกาบักหัก đòi chùm môi kêu chùm rơi chết dương chứa sinh khâm tha dương ban mê đầy chất ra đầy đồng phân dương chứa phai nè ca với dương chứa sinh khâm ca tờ tùa ban chơi chùm nhà nè dương sinh khâm chất ra bạn nhóm trong su ai đông và to tiết tệ tông tên nâng kê la co kê la ca này để dương ban triêm lưu bộ phê phẩm phân nhà xa nâng tờ dương kết tha rùm phân nâng tờ tùa ban là tập hòl mê đầy chùm luôn phân màn đấy ai đông ជិះក្នុងការត្រៀមខ្លួនរបស់យើងនេះដែលយើងកីឡាករកីឡាការនេះដែលយើងសម្រាប់សម្រាំងពិសេសសម្រាប់តែក្របខ័ណ្ឌស៊ីហ្គេមនេះគឺយើងឃើញថាការវឹកហាត់នេះគឺពួកគាត់ប្រឹងប្រែងគ្រប់វិន័យសពបែបយ៉ាងហើយការដែលយើងត្រួតពិនិត្យទៅគឺសមត្ថភាពនៅក្នុងការវឹកហាត់រយៈពេលតាំងពី ព្រីស៊ីហ្គេមរហូតមកដល់ពេលនេះកាន់តែមានកម្រិតមួយគួរឲ្យកត់សម្គាល់ហើយជាក្តីសង្ឃឹមគឺជារួមក្នុងគណៈកម្មការបច្ចេកទេសរបស់សហព័ន្ធយើងក៏ដូចជាលោកគ្រូបង្ហាត់ទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងមានការសង្ឃឹមមួយហើយយើងអាចថាក្នុងនាមជាម្ចាស់ផ្ទះយើងសង្ឃឹមច្រើនមែនទែនទៅលើមេដាយនេះប៉ុន្តែជាលទ្ធផលយ៉ាងណានោះយើងនឹងដឹងច្បាស់លាស់គឺនៅពេលដែលយើងប្រកួតចប់ហើយដោយការពីព្រីស៊ីហ្គេមក្តីរំពឹងយើងថាមិន
kết thả bên này không phải là những ai đang lưu phòng ba ca là pre-game miền bắc tây bầm màn chủ ruộng bạc cốt bàn tay được không si game ai đóng bàn bắc sa hai tham miền bầm pel chủ ruộng bạc cốt bàn tay ca pre-game miền bầm màn bắc tây miền tây buồn đi miền tây buồn đi thì đúng là bắc tây xây dựng còn riệp chậm hoàn toàn ba chẳng ta ai về tầm lại bàn đo không bật ná nơi về đại bạc cốt pre-game miền tây buồn bắc tây tế chủ ruộng ô chợ trăng nắng hơi đập tài món đo si game lâu đồng pel bắc tây tại những ai về tầm lại bàn không bật ná hơi ai đang chiến đo tam cô đang để trong bàn bên này đấy bà về bắc chưa miền ca lục bạ bà pre pi tầm nã ca pre-game riêng miền tây buồn hơi là lời đi cù bạc cốt riêng miền đo bằng pel những miền này là cù bạc cốt sau tầm miền bọt bị sau sau tầm miền chạy cái tê lo lo hay chẳng về chỉ ca lục bạ đại bàn tay dương của ban triềm luôn dạng ló, sản phẩm cà và cuột để về hàng mục này hay cái đây đồng phân dương tiền off này cứ dương cái thay dương này ai tua ban đặt phò ló đội cà bị dương thừa pre-game chẳng đại bà xong một phun. Bạn nhóm trong xu bị chưa ai đồng tiền tại tông từ nâng về nhà xá cứ thay dương miền phẩm phân về nhà xá. Hồi bắt tết có chơi rô phẩm phân, bắt tết bắt tết trong phẩm phân nâng ban bình chu là tạo một lực nâng. Và cuộc cục nhà xa tên bộ phân rưu của bà tế hình nạc lạc đại miền trầm tài lý thạc cục nhà xa bà tế khá ọt cục nhà xa là những vấn đề này. Bà, xong ổng quân dùm nguồn đi bật chì lo mẹn tên nhầm chọn bà chạy chún cư dùm rạp bà phân bà tế đại châu rùm ní cư dương miền trầm đuôn trầm bà tế cư miền cục nhà xa lược lên tài lái nâng mà lê dì hay trầm bà chạy chún đáy lái cư gọt khóa bà nhà xa bí cư thêm bấy nâng thêm buồn nè hay đời lai mà lấy gì còn khoa về nhà xa tool sản phẩm từ dạng pram này tí nâng về nhà xa thêm buồn nhẹ bà những sản phẩm tức hàng lai nâng mà lấy gì còn khoa pin nhà xa còn miền pram nhà xa xây pin thằng ngọc bà khơi thà và tê pram xây tiết đã pin nhà xa hay miền tây lai đấy khoa tại pin nhà xa hay nâng mà lấy gì phạt pin nhà xa miền tây thạc cam và cốt và chơi nâng cứ tăng tài khẳng một lần trên tôi đòi cả chiến mấy đại mía kết thả ai đồng thả kết thả mưa tới và ba lần trên tôi mấy đại mía đại tỷ bà nhom kết giang đôi chân học tha nhưng mình ai thuê về hai bàn thế phù cái là co nó bỏ bật tê xây những sắt để quạt bàn tiêm luôn chỉ lẽ cái nạn phải chạy gì tê cả bậc hạt cục giang sắt để thuê trăng trai đôi cái này rồi chẳng tới cả đợt đàm bàn chơi lịch thi chơi mấy đại mía thì nhom kết thả chỉ cả lục bạ ai đòi lại dương cổ trăng trai tam để bây để dương ai chơi ban dương trăng ngõ hơi dương cổ khơi mặt tập hiệp thì là co dương ai tha miền tây miền tây chơi ra nó cứ khơi tha dương ai sân khâm mà cứ sân khâm chơi ra và chuyện tích tiết tại tông từ nâng và nhà sàn thì mùi nắng và tam đại dương chọn cắt bọc phía sau và cuột pre game cả lòng máu ta khơi tha và tên thì mùi nắng cái khăn lơ và nhà sàn vậy là này anh nói chúng nói đi dương ở ai chè chắc ba bàn thế cứ cà prai pru nó bọc chạy cái tên nó bọc cái là có cứ không cà vật hấp nhưng khi nhà cái là có là còn vật hạt ở dạ về đôi thứ nhất còn lươn chiên còn lo chiên chẳng tới được không phải chạy cái tên chẳng thế còn là cà prai pru là dạ về và màn khai cái lò móc của chị đường mối để dương cặp xong còn thả ao cho bà thả cái là co hết luôn nhận đi miền triệt chiến ấy nhưng ai miền vẫn đang dương cô mình ai tha và chạy chun ban thật thời là giang mạch tê và cứ sắt tay tay trong một giáp group ca và cuốn thưa mấy giờ ban là o group ca và cuốn hồi đó chiến đó là vẹn tay prot này và tất cả lùng bạ và xong ở quân xong nua và to tiếp tại tông từ nằng ai đồng tại đáy cho tha karaoke cô đau dục mẹ đầy tăng vì bạn sầm rất miệt lòng. Bạn thấy tao sẽ hạ pon miền cô đau vậy xem tiếc tự tung từ những cái lão chạ trong chiếc sách cứ lời cha on trả chiếc cai pi ca được cuột đang bay con tại đang bay mấy đại miền rồi gặp bạn vật ở trong si game tại ai đồng thảo miền cô đau xem thành tiếc. Bà sông ở quân sầm đạp sầm núi đi chia cua cá dương bàn và cả sạ pon cái lão ông đi rùm kia từ lời bong pon dương chia sạ cái này này trong sạ pon dương dùng để sai hà đi sai cái là ông chợ tao dương ban thu nên bằng cá tăng với chân nam pi pòn đậm bẩn chân mà đó về ní cứ dương miền là nặng mà đó cũng buồn chân nam chân được ní cứ dương miền là nặng chân nặng chỉ là nặng thì pi này xã quan thì là ông chợ tròn dương đi hay chỉ cô đại thông là bảo dương cứ dương
đằng thà cây la và phết mũi này cứ chỉ cây la miền du lục nằm hoài tăng bị đồn tà dương là hô từ đó miền rụp chầm lạ xây xây trên đam nơi bà sát bà doan thì lại bà sát miền đi ấy cứ dương đọc nếp bàn dùl vì cây la mũi này chứ bạc và chân cô đào dương thông cứ dương chồng ạ phía rẽ hay nâng ạ bị bọt lơ vì xây cây la mũi này ở căn tài bà chạy cái tiết nông ca bà cuốn này ở căn tài khăn hay nhân tụi bây dương chọc bì bà tư ca xì game này có phải nơi ca đại dương nơi miền bà tòa tòa từ mục này cái đó một ca xâm rộp thầm đua nâng ca đặc nôm vì chân nạng cam ca Olympic cho đôi chìa cái xuống học rung dụng chân nâng cây lá này cứ dương nâng bà tòa gà nghe dương thì chân nạng từ mục tiết hay chỉ vì xếp nó dương tay nằm miền ca quam trô riêp chom ca bà cuốt vì xo dầu co đại miền ai dạ đồng còn đi chơi bình thiên thì cứ lúc tay để chui vào chân tục đặt nông ca nghe nên khang bình tên là chỉ biết xét ông cầu sang cam thay thay đi cứ dương bật chia đi chơi đại miền ca chui điệp chạm giang lo pin sầm nã so dầu co dương đi bà sông ông quân bà đã đam bay phần rick sạc nano pol cái lão chạ trong từ lời cha on tra tiết ta hồ đầu bên này đom bàn đằng po miền rồi có bàn dồi pi sạc cam một hiệp robot mà đam bật tay xem tiết chụp xét cứ nơi đam mà đam tay asean ta bộ tế tướng ông nút của quân miền xã quân cái lậu trả trong đại rưỡi tế đang bày kịch thàn đang chiên cô đại tới SEA Games đôi năm và tổ tiết anh đang miền lậu trả trong tiền giàu mạnh chỉ cần lo mau chấm phu bàn hà để riêng khơi như thà sầm rập bộ tế Thái bộ tế Phú Mi có đôi chi bộ tế Việt Nam mà rùm đường bộ tế Lai cứ quân miền sầm à khum quân chia xã quân quân vẽ bận đường cái là ốc trả trong đi còn đôi chi cái lá ốc xanh xanh những cái quạt miền mà miền đôi chi ốc ăn rạ chi ốc xanh xanh những cái quạt lọp miến hay quạt bạch châu vì như sao ông chặt tròn những cái nông vật hết cái lá quạt hay những tay đầm miền cà bạc cuột chi lẹ cận nặng bật tập hiêm cà bạc cuột lạc đồ chạy bị tê ấy những cái riêng miền cái lòng mau miền chỉ rơi rơi mà chỉ bị xét phía kỳ thay riêng ở xa miền cà bạc cuột chi lẹ nặng bật tập hiêm chi lẹ nặng chạy bị tê hay nơi cầu tất cả gì game bây giờ dành cơm than đường miền ca từ bậc cuột nơi bậc tê la đi cầu bậc tê na đại dương đang đi bộ đội từ tam hành ca dương đang cứ dương đường miền ca bậc cuột chỉ lẽ là anh đã chia tay đang bị sọp sai ở cây la và bay đi chia bỏ dương một ít ở căn đại miền xã cà đan pull từ khăn ông cha anh đã chia bỏ dương nơi khăn ông sọc dương gì bất chỉ miền ca quan tro thì bóng phaôn mai dương đang cứ vô đăng vì cây lá này chả ăn bà còn đây còn là tham bạch trái tinh này cả bạch cuốt giang ná nên đây là mẹ đây còn châu rùm bà sông ao cồn ao cồn này đông trong bậc thềm tựa tông từ nâng cây lá co cây lá cani bây giờ tích bánh dừng nghĩa tựa tông được thiện bắt tăng bây thì thay dừng trong sắp sai vì ông chợ trong đời chào ăn trả chiết và đây nhầm nghĩa mò lừa cả bạch cuốt nên về cả một nền tích tiệt tha tự tôn những cái lá cờ, cái lá cờ này bao giờ cũng quật những sắt tay chiến đấu miền bắc phía sau tràn tường khăn ông chiết khăn ông an trả chiến chẳng mấy đấy muốn những khai chiến chấm đôi chiến đang bay quật SEA Games năm nay. Bà nơi khăn ông đi, sản phẩm cái lá cờ này bộ rõ, đang đọc lúc này dương bàn sầm rạch sầm răng, cút bên trên là hồ mà đó là phơi cao vay tầm lại chưa được đang bay vô chấm được lo một phần phần tay cái này vì dương miền cái lá cờ lo ba hai lần tràn, bà nơi miền tràn hơi sầm rập cây lá cò tổng on đấy, nông đi miền cây lá cò chiêu bờ ra mùi quạt bàn lốp sẽ sập hơi bị buồn cho bạc ốc đấy cứ sập hơi bạc quát cứ miền chầm nong chương thay chút sạ đầm rầy cho những người nam miền ca bị quạt ra nơi nông tất cả ốc dạ tròn dương dân lược tất chất chầm phu ca châu rùm là biết đấy cứ bất chi miền tầm lấy sầm nhập vì sai vậy là ốc dạ tròn dương hơi đời lấy sầm rập cây lá cò đấy đôi giờ bọn sợi đã tha bàn và chạy thì khang đàm chân tại sao dương thì một mối dương thư ca và cuột tầng óc cứ dương tự tua vô cục cây là mình tha cây là cả là ni đi cây là co thì và phần này sẽ kết cho lòng mối dương khuyên là đôi sao dương mình toàn biên ca phục hồ làng tới của dương khuyên phát cây là cả là ni đó về cái đòi máu tất cả và lòng ni ni tới dương tay là bóng phục tới dương của khuyên biên cây là cả là ni của sâu chân đấy. Còn tay còn thằng cầm rất thì bắt vì sao quát nhưng ai tha mình toàn đo cầm rất cây lá co thì bà phụ cây lá co miền bắt vì sao chân cho nam hơi đời lấy cây lá gà đi nhưng tầm miền chấm lưỡi chia cho nam đi ở dương sơn kim tha để đi không ai dương
ក៏ដូចជានារីនៅលើឆាកអន្តរជាតិមិនងាយចាញ់បរោះទេបើសិនជាគាត់មានពេលវេលាហាត់ដូចគ្នាអីដូចគ្នាហ្នឹងជាការរំពឹងទុកមួយហើយក៏សូមជូនពរដល់កីឡាការនីបណ្ដាប្រទេសនានាហ្នឹងថាខ្ញុំទៅខ្ញុំថានឹងកម្រិតថ្ងៃក្រោយនេះគឺអាចប្រកួតប្រជែងបានជាមួយបរោះទៀតតាមមើលលក្ខណៈបច្ចេកទេសបាទសូមអរគុណ បើគិតដល់ពីលំអិតតទៅនឹងកីឡាករបស់យើងវិញខ្ញុំឃើញថាពួកគាត់មួយចំនួនហ្នឹងគឺសិតតែជាមានបទសល់ច្រើនច្រើនណាស់ដូចជាកីឡាករឆ្វេងវីរាដូចជាកីឡាករអីសុកលំហេងដែលពួកគាត់សិតតែស្ដេចអង្គហើយថាស្ដេចអង្គគោសង្គ្រាមណាស់ណាតើពួគាត់ទាំងអស់ហ្នឹងជារំពឹងក្នុងការឈ្នះមេដៃមាសឬមិនដែរបាទបាទចំណុចហ្នឹងគឺយើងគិតគាត់ពួកគាត់សិតតែធ្លាប់ទទួលបានពានធ្លាប់ទទួលបានជ័យលាភី ຈັ່ງໃດມາដល់ពេលនេះយើងអត់ទាន់រហូតឃើញបើសង្គ្រាមវិញយើងអត់ទាន់រហូតឃើញជើងអាច3ចំនួនជាប់គ្នាមានអ្នកខ្លះបាន2ប៉ុន្តែអ្នកខ្លះបាន3ប៉ុន្តែអ្នកខ្លះបាន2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 ប
bàn sang là đo tí bệnh chóp để tu sinh này chun bàn theo sản án cứ sử bái dẹp là trong khối còn thà miền cầm học với chạy cái đây là đích cứ chanh sọc lùm hình đàn đoàn nó cứ chi bài bọt này cả bọc cuột cây lạ ông chặt răng cứ như rùm cứ trời tại trong bà giặt đo tí bệnh chóp bà nghĩa từ chập bà rộng nâng kể là cô chia sĩ đến nó bóng nó miền chia sĩ đến một đại này nó chung là chết bạn chia sĩ đến tam nhóm đăng đôi chìa qua thlop cho ruộng bậc cuột xin bà ra kem mươi đầu này xí cơ dòng bên này nó có thlop cho ruộng bậc cuột bần này bên nó có chế cây la ốc chân năng điện bà bên nó còn bậc cuột bàn có chế lên bà phết cây la ốc ăn rạ chiết bà là vì bài rộng nó còn chế lên như là năng điện bà nhưng có thlop cho ruộng bậc cuột bàn này bàn mà đoàn đài bà ca là xin bà ra kem mươi đầu xí nơi thì còn sơ lối đấy nhóm bàn tờ đài hỏi có bàn tờ mươi cuột và cuộc cây là ốc nâng đài phần tế đài hãy thấy bà nhầm xu nơi đập phê nít đòi xa tế nó phê tới bà cuộc nó cứ bình nhờ giảm xỉ hay đó nó phê nít cứ mà bà cuộc ốc chạp trọng vinh ta lập nạ phì xe bà cuộc đáng mách bàn đài cuộc nghĩa ta lọc mà bà cuộc ốc chạp trọng này vinh lúc nhóm mình ai tha giang na thế bàn đài quản là tha dường mưa cuộc miền phiệp chú liệu vây nơi khăn nông bà chạy kỳ tế nơi ca lên học bà quản miền phiệp chú liệu vây quản miền bà chạy kỳ tế lo tràn hay quật tay đã ban chạy đồng lên mà đó là cầm chấm rơ chiết dương thưa ca vật hạt chấm môi khnề những gì ca cọp chấm coi gì ca bận chạ vi khang lục lưu máu gì còn miền là bận chạy cái tê nông ca bận cút lo tràn hay quật cổ miền phiệp chửi về như nông cuội cọp chấm coi đại những quật ai nghe để sao quật miền mù lụt than lên ốc chạ tròn như ní bàn lo những tới quật ai tình lên ốc và phép xanh xanh còn nghe những tuôn vô bàn tập tới nâng ca nghe thamay nó còn ai chơi bàn lươn mà nâng chỉ ca sẵn kênh vào chung bà ở con hai đông đại bàn bắt đầu châm lời đọc bọc bài hơi nhầm chân xạ xua tới cái là ca này dương tích tiết hồi giờ là ví dụ như châm này về về đang bàn trả ơn những dung tích hỏi hết nè và là xua tới rõ thà nâng bây ní tự tôn tới nâng ở rộng xa mà đấy ta bàn triêm khuôn dạng mây hỏi cha bọn ơi sạp nhóm trem khuôn đuổi chứa sạch đồng bày cả bà cuột bà ta ca xì kèm này đây bà cha ca bà cuột bà xì kèm phay vậy chứ ca bà cuột lưu tổ bóng phay tích tích bà bà nà lời dương chô lạc hắn ổn trọng trên lưu tì phì hay phải trên nồng mình phay thế nào lên phay vậy bà hồi dây chì ruộm anh tặng bà cuột lạc bà dương tầng đọc rục này ổ chạc trọng nâng tờ phần này xa mà đầy nóng ta dương bàn tìm khuôn là ổ và xa tương ốc này chà bọn ơi xa rạp bọn kì là bộ đó cứ có tìm khuôn đi cho xa ra chơi xa rạp cặp cực ấy xì kèm đi đại bọn và cái vì cả tìm khuôn cầm năng chất xa mà đầy đầy khuôn ấy nóng ta miên là nạp sinh tiết đồng bày chui đó cầm năng chất ở dương căn tài cái là rừng mồm á thì ta ơi xa rạp mình nhóm cứ miên lực rưu bọn điểm cho bọn đại quật chia chùm rùi những tất chất anh em không bằng hạt và thèm đồng bây cả bà cuộc xì kẻ mùi này đài hay miên cùng rông thà miên mệt phiệp miên
bốc máy bông bốn sạch nhiệt mọc mình chô rùm chô mời cùm trô lực tập chất tràn thế nơi về cuộc ngày tìm phải buồn cảm ơn. Miền bông miền miền tràn. Hay mình miền xâm phía thế nó phải để miền chậm chạp tiêu dương miền sạch nhiệt chêu dô cục tràn chẳng hơn à. Ất ấy thì bông vừa vì chỉ ca bà cuộc sạch rạp bà tên cảm bà chìa bà dương phong đài hay sẵn khâm ra bông bốn bà chìa bà rò tặng ơ chô rùm ca bà cuộc ốc chạ trăng đi tặng ơ khăn nè. Bạn ở quân nhân nhầm nghĩa mà ai đóng mà là khả năng hạ đồ chìa mình chùm lại về dù tiền tế rồi trong xâm nụa trong cả đoàn tích. Ai đóng tự tôn từ nâng chất ở xa rồi có đồ chìa xa mà ở đây bỏ cọm tạo bậc lực chùm rồi chìa dân tầng mù là hôn là đầu bền ý tờ dân bàn triêm khuôn cực cồn bình đặc năng hai rồi cơn đời dân vậy anh ông. Và xâm rạp cả triêm khuôn đi dân miền cụ bậc cụ cụ dùng nuôi hơi gồm miền trong càng nghiệp chạy dịch tế hơi cây lá co như nó có sắp tới chỉ cây lá co đại miền bắc sau bậc cụ nơi bậc tề ca không bậc tề có đôi chỉ bậc tề ca xây xây này cứ tràn hơi chẳng thế sầm tháp sma đây nơi không ca triềm bậc cụ nơi về hàng mục ní nơi ngày tìm mà phải muốn để dựng chạm đam ní cứ những kết tha phù vật miền sma đây cụ còn thì chỉ cây lá dựng lược từ chặt thật rơi từ răng ở phía sma tập tiếp ca chạy như thế này nơi cây lá cứ vì chỉ riêng muối để dựng từ từ tua scroll hay mình ao miền ca bà rom thì là tập hòa chẳng na bên tai còn tập buộc cốt cứ bàn là tiêm nơi bị chạy chết tê có đôi chi smart đấy cái group run tầng ó cứ dựng bàn để bị chung bị chạy chết tê lược tất chặt cái group bài giảng này cứ buộc cốt bàn vừa lò hay hay dựng sân kết cái lòng mau để lừa chạ ca bị cút để chỉ chơi lịch thì thông thông đấy cứ khơi nhà có một miền bánh hà lơ bánh hà sma đây đi chẳng những thầy kết thả dương group gron rít đi rồi mẹp tới cả bà cuốn mùi này bà Krai upi ca triêm khuôn tự tông chất xa tự tông nông sma đây nhóm xong ai đông miền thầm mà tệ trong khao ta miền ở vây có đắm nhà đó là có cái là gần đi đồ chiến nợ côm trôi dưới không nên dương chiếm chạp tiền là bật ca cái là SEA Games lực tí xám sắp đi mà ai đông bà xong ổ cuốn chấm pu cái lá co cái lá gan này cứ dương miền đại ca lực tập chất muối tha chiếc cá lò muối sản phẩm dương đại miền ở cá đại bờ tây dương chiếm chặt đẹp phong hơi dương cộng chiếc hết cái lá muối nó bỏ dương phong dân vừa giang ná răng rai mà cua đời ở vì là tập hiệp chấm pu nơi khnông cái lá có mọi miền sầm biệt có mọi miền sầm biệt khnông khnông rom khnông sao mà đây tháng thời tập ban lập tập phong là o bóng phốt nà mũi cứ dương bàn phơ ca chỉ cà rộng rùi hói cứ chồng phô bánh hà nó nhầm kết thả bóng bóng miền ca chưa chạy lược luôn nó hói chỉ cà rộng chỉ tu gây lại tập ốc cứ bàn này thả dương bàn riêng rồi thì buổi tiết chỉ ca dần đồng bộ bọc nhóm bờ sân chỉ bóng bóng đại sân này hà vì say chỉ là ốc chạy trắng hay đại sân dương nâng chấp đàm và cút nơi thằng ngày tìm phê buồn miền này tham môn cả ba cái tất cả thông nên ngày thì làm nắng khai khai làm nắng như dương chấp làm được cuộc ngày về buồn đi thì khi nhôm xong biểu nếu bờ dân chỉ bong phaon sai hà bị sai gì là ốc chạ trăng đi ai cũng chơi nhưng mà châu rùm tua sơn na đời đời sẽ đây mà đời sẽ đây tam bờ sa nai nom bỏ sầm tai đây chùa đây dương thay dương ở miền lụa sầm bọt đây thế cứ xong chơi nhưng mà đời sẽ đây hay dương đôi chỉ miền riệp chom mũa đại miền logo ASEAN hay những ốc dạ trong những trái chun để bom pháo để bàn showroom tiệm hay có chỉ cầm lăng chặt mũi sầm rập cây lá co cây lá gà này những hay có đôi chỉ cây lá co tam bàn đàm bật tê để showroom chỉ mũi những nông vật cá SEA Games này và xong ốc vun bạn cả thứ bọn sầm phết bị sai ông pi cây lá ốc dạ trong nơi pe ní cứ trên đó tìm bản chọc bàn tay sầm rập nhóm trên nợ sầm phết có đôi trên nợ châu chặt này khang cây lá ốc dạ trong nông men tên tới cô đại sản đập tại mấy đại mình chỉ cô đại thông thôi nhưng cái thà không niềm riêng chỉ dạ quân có đôi chiếc bộ chiếc bộ rót nhưng chẳng ao cái lão chạm trong nó rít chấm răng lời cha anh trả chiết ca rít chấm răng lời cha anh trả chiết mình men lấy thà trâm tại cái chùa rùm học cô để cái chùa mà bước cái bàn mấy đại cái uột từ lời mình làm tìm thì thà này mấy đại mía xì gèo này mấy đại phạm rất ông pi cái lão chạm trong chẳng thôi ao phụ con cần mình tập chất ngày cõi ai đừng như là các chùa xì gèo mà đồng tiền hồi nơi thay ní bọn ôn tu sân lịch chốt bàn khơi nhà bàn sập bàn vô vì tựa tông nên cái là ông cha trong nước bàn tràn hói để miền ai đồng kim lóng có đôi chia cái là cái này sâu ra tháp bàn bắt đầu bật sầm phía dạng có bọc có bài hơi sân không tháo bọn ôn tu sân lịch chốt nước chia sẻ cứ nợ control nợ đại châu chất cái là ông cha trong nước
từ chỗ rùa mình chơi từ control ai bàn tròn của cô đang bay lực tập chất đó là cái là carani rồi bao giờ kiểm soát cứ bàn từ tu mua chỉ nụ sau khi thèm tiền bạn đã xong một con ai đóng hay nâng cái là carani để bàn chân này về liền đồng miền tổng lấy và đó bật sầm phía âm pi cái là ổ chặt trong được nông trên cả cái là si kê mà cầm thác bóng ôn chủ rùng công tố tổ sân này bàn tròn hay bật sầm phía nâng bên ní cứ trên đầu mà tìm chốc ba sân miền cổng phố khô chung đòi bà ca nà mối xong khăn tay phải tốt đó dương nhóm tầng bay nè phóng hay xong một con hay dương nhóm tầng bay nè xong một con xong cổ lìa.